I rìa Zandunà ch'i vèch dasi dasi andà in malora tüt cul ch'è stacc creà. Sìndich, assessur, giovani e anzian, par el vèst carnivé a gh'andarìa adès un pò püssé da fé. Rabiet mia, Pierin, tant insé nut at cumbin. Impara dal fumni che cun tranquilità a tücc, ma propri a tücc, i dan tròp. La sindachessa, per esempi, la dis sul giurnal che in 5 agn ch'i n'han vulà, lé e la sò squadra intant u lavrà. Tanti robi han fai, strai, impianti, scoli par i matai, e tanti robi, e ch'i gh'ó pora, i voran fé, come i dis da Vlesc, me chì i voi ancora sté. Adès pö, ch'a gh'ìna i eleziuni, saltan fora tüt i robi buni. Almen 10 cantieri voran dervì, par propaganda eletural però pröma l'han mia dì. E lé, cun tranquilità, dal sò cadrigon, la parla a tüta la populazion. Ma l'è sicüra, ma l'è propi sicüra che cul fumni che l'han vutà han mia cambià idea e la mandan sö la strà? Alora, Pierin, ciapa mia el nervos. L'arost a gh'è ancora da còs, par adès l'è tüt ma füm. A vagarè furnida a vuté, lé a gh'darà trà piö in sü. At fé svelt té a dì isé. Sé, i sun propi rabià, anche se adès, par divertìm un pò, i parlarò dla viabilità. Cara la mè maìn, come te dì té, anche mé gh'ó pora da cul ch'i voran fé. Però ch'i stagan atent, prüma ch'i 5 agn i sian furnì, a Vlesc a gh'è di citadì, mia di ribambì. Per esempi, cun la fiòca, l'assessor ch'al gh'è chì, al va mia d'acordi, ma gnanca a murì. I v'ricurdì 3 agn fa, quand l'eva fiucà? A gh'evi in gir cul povr'om tüt sfularmà, come un trator par tüta la cità. Istan lassum perd, par carità, uma vist tüt cusa han cumbinà. Davanti a scoli, sö cul marciapè, robi da vergugnès, dentra mé, gent che la scarligava fina a fès mà, ma da pulì insün a gh'ha pensà. Ma la culpa l'è mia la soga, par carità, l'è tüta la vosta! Val dis mé, s'i gh'evia al cadei sut i pei, i stavi in pè. E cara grazia ch'i v'han mia mandà i vigil, parché s'al gneva cul ch'i dis mé, na quai mülta la pudeva scapé. I vigil i cuntrolan ma la sosta vietà par fé al sò lavor cun tüta cumudità. E giran da là quand a passa i muturì tüt smarmità. Ma alora, chi l'è ch'a cumanda chì insé? Al sìndich o i vigil? Piasaria savè. I vurarìs mai ch'i la voran fé diventé mé la piazza cula russa ch'a gh'è là insé, e che mé, Pierin Zandunà, a quasi 60 agn sunà, par gnì chì a Carnivé a parlé, i gh'avrò da cambié un'altra vota al capé. E invece da canté Carnivé gh'à nòm Bartula, am tucarà da bòn mangés i gula. E par stèga dré al bali ch'i disaran da suné la bala laica indaran. E la maìn am bütarà na cadena al cöl, la mé maìn, mé l'ors, par pudì guadagné un quai franchin. Vai! До свидания, товарищ! che l'opusizion da fé n'alta vacada la gh'à intenzion. I n'è dré ch'i stüdian, e l'è mia na nuvità, da bütés ancora insèma, pòer nü disgrazià. I v'ricòrdo che 'l cumissari l'è già stacc chì par culpa di vòst partì. E alura i v'al dis pròpi cume 'l cör in män, i v'al dis senza rabié, da paisän: se sì chì par fé pulitica e fé mà dal mà a Vlèsc, i sì pròpi cume i disan, vün l'è scemo e l'altr l'è pèsc.